lo civilizadas y tecnológicas de las ciudades en las que nos desenvolvemos hoy los seres humanos, existen ruidos aterradores, ruidos nocturnos que nos dan tanto miedo como en aquellas oscuras noches de nuestra reciente Edad Media. Existen ruidos que afectan directamente la parte emocional de los seres humanos, la cual conlleva también a problemas físicos que nos afectan. Pero yo quiero hablar hoy de un ruido que es bastante aterrador y que nos ocurre durante las noches. Uno que es capaz de participar en más de un 50% de los divorcios que actualmente ocurren. Quiero hacer una reseña de este ruido precisamente por cómo interfiere, cómo afecta directamente a las familias que de por sí ya son atacadas por diferentes flancos y existe un peligro real de que desaparezca o que se modifique, así como todavía la vemos hoy. Yo estoy hablando de los ronquidos y ya se ha hablado mucho de cómo se tratan, cómo se evitan, causas y consecuencias, problemas que lo producen. Yo quiero hablar hoy de la parte emocional y cómo afecta directamente a las parejas. Hace poco una persona me hablaba de lo frustrado que se sentía con los ronquidos de su pareja. Y ya esta persona estaba al borde de la locura, según describía, ya estaba a punto de pedir el divorcio a su esposa. Yo no pude reaccionar al instante, no pude reaccionar porque pensé en cada pareja, pensé en cada familia desmoronándose por una simple vibración de la garganta, que si bien es cierto que produce una incomodidad, produce una insatisfacción del sueño que luego va a producir obviamente cansancio al día siguiente, debe tener alguna solución más simple que un divorcio. Yo me apegué al código de ética de mi trabajo. No quise hablar de mí y simplemente hablé de técnicas y soluciones que describen las técnicas psicológicas y donde se aconseja a las parejas a lidiar con este tipo de situaciones. Yo creo que al final funcionó, algo pasó, esta persona quedó más o menos conforme con la explicación y con el consejo, pero yo llegué a casa con esa preocupación y le pregunté a mi esposa si yo roncaba. La señora me dijo, no, tú respiras fuerte. Y sin esperar que yo preguntara algo más o hiciera algún comentario, simplemente me dijo que ella solucionaba eso con un beso en mi frente. Yo supuestamente volteaba mi cara y dejaba de roncar. Me invadió una profunda alegría, una profunda sensación de bienestar, porque es lo mismo que yo hago con mi pareja. Mi pareja también respira fuerte y así lo había yo pensado durante todo el tiempo que tenemos juntos. Y dije, wow, tenemos la misma solución para un problema que para muchos es difícil y causante de divorcios. Yo pensé, ¿y por qué no todos hacemos esto y simplemente le damos un beso en la frente a nuestra pareja para que se mueva y deje de roncar? Al punto de que también catalogamos esto no como un ronquido, sino como una forma fuerte de respirar, y así lo vemos con más cariño. Quizás eso nos ayude a ver que al lado de nosotros a la hora de dormir
tenemos a una persona que queremos, tenemos a alguien que hace tiempo venimos diciéndole que la amamos y es la única razón por la que estamos durmiendo juntos. Entonces podríamos comenzar a escribir un método de tratamiento en donde la descripción única sea un beso en la frente y esperar a que tu pareja voltee la cara y se le quiten los ronquidos.